Sekarang tu ke pasar, Bang. Aman. Hah? Aman. Rombongan yang perempuan.